Chok. Rok atum ke pini arni an ta chomang atum aphan ke inut bak aphan si nelitum areng hu pasudun pu abang ke ave. Tovar khang singgo. Tovar khang singgo. Bang pharo thomsi arat abang ke vanglo latum, nang-ingbaklo. Lapen lapu-an nangkangbak chot kali ajahak atum abang ke hala non hala gate adim non hala sentry point kedo adim along anta latum monit chibuipup an dolang. Amatsi itum abang ta ongdung pen bang chepajok un-elo, alangtum abang ke nokbak lapen hatiyar latum do. Lapen itum khobor longthulo, alangtum abang ke la, alangtum a police force atum sitame civil dress pensi alanglitum arat along abang ke latum dokoklo. Amatsi itum abang, public atum abang itum nangtum abang ke nangka-defense un-e aphan force atum sitame tongsekot pen nanglele. Hadak sentry point do lapen hadak BOP atum do sitame nangledunde. Lapen dak sentry point along kedo atum along sitame request lo nelitum, phone korilo non ma emergency force nangdun pulo, alanglitum ta nelitum ke Hamren pen order ave tik ke nelitum ke nangdun longle pulo. Amatsi alang nelitum abang nangtum abang ke force atum abang ke inut ta nangledunde telo, non nelitum la areng keso dak abang pen ke bang non tovar abang si dak pen kedam atum aphan nelitum chetong. Amatsi alangphan nelitum abang ke alanglitum along hatiyar do pu amatsi itum abang nangchekak pulo, mat alangli abang kopai kelangno alangli abang nangkekadun chetong ke pen ajoine alanglitum ongdung arat atum alangliphan abang ke chepongpetlo, ketur kesaklo. Amatsi nelitum ta chepajokdun aphan chedun pulo, laso pen aphi alangliphan nangtoidun, nangkachetoilo ke laso pu sela aphu abang nangthengdun abang.